Dari grup saya belum ada yang mau testimoni, ya berarti saya dulu lagi yang testimoni. Nah, jadi kalau bapak-bapak ibu-ibu mungkin mengenal penyakit gula pasti udah kenal ya, diabetes ya. Nah itu kebetulan saya dulu kena itu karena gula ya cukup tinggi sih. Jadi sebelum makan itu 273 sebelum makan. Nah itu tanda-tandanya saya tuh merasa keringan kayak pusing gitu. Nah jadi setelah itu saya tes ya segitu gula darah saya seperti itu. Nah habis itu ya saya dikenalkan Genio, saya datang langsung ke pemiliknya Pak David, saya tanya-tanya, bagus nggak alat ini? Ya saya juga pertamanya kaget sih, alatnya ya dibilang mahal ya mahal, dibilang murah, kalau untuk sakit yang parah ya teman murah ya. Nah saya beli itu 2, habis itu saya coba 1 bulan, saya minum obat, tetap minum obat. Kalau untuk diabetes, hipertensi, jantung tetap konsumsi dulu. Nah saya minum 1 bulan, itu saya lepas obatnya, 1 tabletnya. Nah di bulan kedua saya lepas lagi. Sampai sekarang saya nggak minum obat sama sekali. Nah saya bahkan orang diabetes takut makan. Saya karena susah nambah berat badan ya, dulu juga susah. Itu saya kemarin turun sampai 15 kilo, dari 75 hingga 60-an gitu. Nah sekarang saya udah mulai naik sampai 70, makanya badannya lebih lumayan ada ototnya dikit ya. Jadi udah naik, udah di fair. Ya fitness dengan beban, berenang lah. Nah makan saya 5 kali, bukannya ngulangi makan, tapi makannya kita atur, nggak usah banyak. Misalnya ya segenggam lebih. Kalau dulu kan makan bisa sepiring, kalau ketemu lauk enak makan nambah gitu ya. Nah kita atur, cuma makannya segenggam lebih tapi sering gitu, sampai 5 kali 6 kali. Ternyata ya dicek gula tetap normal, dan kita juga gak kelihatan, bahkan berat badan naik gitu, seperti itu. Jadi alat Genio saya bilang sangat membantu. Bahkan saya pernah tes di mana dalam 2 jam pun dia udah bisa mereduksi gula darah gitu. Jadi kita ada frekuensinya hipo itu untuk nahan supaya gak turun drastis. Kalau orang gula darah kan takutnya dia hipo, tahu-tahu nanti bisa kolaps. Nah itu kita tekan dengan hipo, tapi hiperglikemia kita tekan juga supaya dia nggak naik, sambil fungsi pankreasnya diregenerasi, stimulasi, diperbaiki ya. Kalau ada kumannya, infeksinya, semuanya ditekan. Nah kita masukin di dalam program itu. Nah nanti pankreas akan lama-lama meregenerasi sendiri, lama-lama normal, nggak usah pakai obat lagi gitu. Baik yang tipe 1, tipe 2 seperti itu. Jadi nggak usah takut lagi dengan diabetes, katanya minum obat semua itu, ternyata dengan Genio tidak gitu. Bahkan yang ginjal pun juga, bahkan udah ada beberapa orang yang tidak cuci darah lagi seperti itu. Nah kedua, mungkin untuk orang tua, jangankan orang tua, saya pun kena radang sendi, artritis. Waktu dulu saya main bulu tangkis, saya jumping, ketarik ototnya, sampai udah lama udah minum suplemen, glukosamin, salmon, apa semua, ya tidak membantu. Nah tapi dengan program Genio, ya dengan program artritis, kita kamu pakai 15 menit aja udah hilang kok gitu. Bahkan di Bandung kemarin saya coba, ada yang sakit tulang, ya mereka pakai cuma 15 menit kok mendingan ya lutut saya gitu. Nah jadi dia memperbaiki pelan-pelan sampai setiap tubuh kita itu
Jadi itu punya frekuensi. Jadi jantung, paru-paru, apapun dari ujung rambut sampai ujung kaki sudah dibuat frekuensinya. Jadi begitu kita ada masalah, pasti frekuensinya tidak stabil di dalam tubuh kita. Nah, Genio itu mensinkronkan supaya stabil. Begitu udah stabil, ya keluhan kita hilang, bapak-bapak ibu, gitu. Fungsinya itu. Nah, kalau obat kan cuma pereda sakit, gitu. Sebenarnya tubuh kita yang bisa membuat kita sembuh. Nah, Genio ini membantu kita supaya cepat menselaraskan frekuensi yang di tubuh kita. Itu aja sih. Nah, sekarang ada yang sedih, enak, ya saya bisa temenin main bulu tangkis lagi, anak-anak apa semua. Jadi udah enak gitu. Nah, itu orang tua menurut saya sangat penting karena pasti keluarnya kalau nggak ke pinggang, ke lutut, seperti itu. Dengan batuk. Nah, bicara Genio sangat bagus untuk infeksi virus semua. Nah, saya buktikan dengan anak saya, sinus saya hitung cuma 3 hari keluhan sinus hilang. Nah, teman-teman saya juga ada yang anaknya sinus, saya kasih sama lu dalam 3 hari udah hilang gitu. Jadi pileknya flu. Nah, untuk alergi memang bisa aja 1 kali program belum tentu bisa. Karena alergi itu banyak faktornya, kecuali apalagi cuma ngomong alergi. Nah, padahal alergi itu banyak karena rinitis, alergi debu, makanan apa semua. Nah, itu butuh ya 1 2 kali, mungkin 3 kali program gitu, baru bisa betul. Kalau bisa langsung sembuh, langsung dimasuki semua, ya itu puji Tuhan ya. Ya bisa bagus seperti itu. Nah, sama kayak banyak lah untuk Genio itu Parkinson. Kebetulan juga saya juga ada yang kena Parkinson. Dan untuk HIV saya ada 2 ya Bu ya. Ya Pak Kino 1 yang dimana kemarin yang kita kasih pinjam juga, kasih juga tuh mereka bilang tubuh saya bagus dan saya lebih fit gitu. Jadi tidak gampang capek lagi sampai sekarang dia tetap survive gitu seperti itu. Nah, kalau untuk virus ya sama, membunuh virus HIV seperti membunuh virus flu, cuma waktunya kalau HIV pasti lebih lama, hitungannya bulanan. Nah, kalau virus flu hitungannya harian Bu. Nah, tadi malamnya kemarin saya batuk sampai berdahak apa gitu. Nah, saya pakai tadi malam, sekarang udah bisa ngomong, bisa nggak ada masalah, batuk udah jalan sekali. Nah, gitu. Jadi kalau untuk batuk pilek hitungannya harian 2 hari. Nah, anak-anak saya juga udah nggak pernah minum obat lagi. Tinggal bilang kita nggak usah lihat aja dia udah agak flu, udah kita kasih aja. Malam pakai di bawah tidur, besok udah hilang. Jadi ya menurut saya Genio sangat membantu untuk maintain keluarga kita lah. Jadi kita beli 1 atau 2, tapi bisa dipakai 1 keluarga. Nah, mungkin dari saya seperti ini aja. Kalau ada pertanyaan boleh, atau kita lanjutkan ya.